que causa un soplo cardíaco en los niños. Uno de los sonidos cardíacos adicionales es un soplo cardíaco, que generalmente indica un flujo de sangre turbulento e irregular dentro de las cavidades y a través de las válvulas del corazón. Un soplo cardíaco en los niños puede tener causas fisiológicas o patológicas. Por lo general, un soplo cardíaco fisiológico en los niños desaparece una vez que se trata la afección subyacente o una vez que el niño llega a su adolescencia o edad adulta. Un soplo cardíaco patológico en los niños indica un problema cardíaco subyacente que generalmente es de naturaleza estructural. Debe ser evaluado y administrado por un cardiólogo. Normalmente, el corazón solo produce dos sonidos llamados sonido 1, S1, y sonido 2, S2, escuchados como lub-dub en la auscultación. En presencia de un soplo, estos sonidos son interrumpidos, precedidos o seguidos por un silbido o silbido, que se llama soplo. Los tipos de soplos cardíacos comunes que se encuentran en los niños son soplos fisiológicos normales o inocentes. Los soplos inocentes también se llaman soplos funcionales, benignos, vibratorios o de flujo. Las causas incluyen una pared torácica delgada, una espalda recta, anemia y fiebre. Los niños generalmente tienen paredes del pecho delgadas y espaldas relativamente más rectas que acercan el corazón a la superficie del pecho. El flujo de sangre se escucha y se informa fácilmente como un soplo. Cuando un niño tiene fiebre o anemia, la velocidad de su flujo sanguíneo aumenta para facilitar el suministro de oxígeno y nutrientes a los órganos. El aumento del flujo sanguíneo conduce a un flujo turbulento dentro del corazón y se manifiesta como un soplo que eventualmente desaparece a medida que la fiebre o la anemia se resuelven. Dos soplos inocentes que a veces se confunden con los anormales incluyen el murmullo de Still y el zumbido venoso. El soplo de Still, también llamado soplo musical debido a su calidad musical, generalmente ocurre en niños de entre 3 y 6 años. El zumbido venoso es un murmullo suave que puede escucharse sobre las venas yugulares, y también ocurre en niños de 3 a 6 años. En general, con la excepción del zumbido venoso, los soplos cardíacos caracterizados como diastólicos, o los sistólicos o sistólicos tardíos son de naturaleza anormal. Un soplo que tenga alguna de estas cualidades debería hacer que el médico busque una anomalía en el corazón o en los vasos sanguíneos. Las causas patológicas anormales del soplo cardíaco en los niños incluyen anomalías estructurales de las válvulas cardíacas, cavidades cardíacas o arterias conectadas al corazón. Dichas anomalías estructurales pueden ser congénitas o adquiridas. Las anomalías congénitas como el defecto del tabique auricular, ASB, la coartación de la aorta, la tetralogía de Fayot, el conducto arterioso persistente, APD, y el defecto del septo ventral, B-SB, se manifiestan con soplos. ASB, B-SD y tetralogía de Fayot son condiciones en las que existe una comunicación anormal entre los lados izquierdo y derecho del corazón. Las afecciones adquiridas, como la cardiopatía reumática debida a una infección estreptocócica no tratada, pueden provocar un estrechamiento o insuficiencia de las válvulas cardíacas. El estrechamiento conduce a la estenosis valvular, mientras que la insuficiencia conduce a la regurgitación valvular. Ambos también se presentan con soplos cardíacos.